xwb tab sis mas kuj yog mam kawg nkaus thiab. Tau hnub no ces peb hau ib tug sai noj, hau sai no. Txha no lub pob tsaig no. Taw pob txha tej no peb tseem tab tom tseem qha cov no, ib tug kauv thiab na, cov no yog taw kauv thiab, cov no tseem qha nqaij kauv nqaij sai los nag xeem npo xwb los yeej tseem mus yos laib tsiaj tas zog thiab. Thiab kuv mam li coj nej mus saib ib tug tsiaj tom no, ib tug tsiaj txawv txawv tom no thiab. Ntawm no, tus no yog tus me nyuam tsov tus no. Laj dav 15 ntus tus no na. Qab plab ces txaij zoo xwb. Loj kawg thiab. Luaj nkaus cov, luaj nkaus cov txiv thais aub loj loj thiab nploos thiab na. Tseem puab yawg tsaib na. Nploos mas coob kawg thiab. Yeej pawg no ces yeej tseem tsis tau tseev li, tseem ib tiag no mas tseev na cov no. Rau qhov peb yuav qha nqaij kauv ces nqa qha nqaij kauv ua ntej tso. Tuaj no los peb nqa cawv thiab si. Tau taw, ob lub cub tawg, lub no yog lub qha sai, qha sai thiab qha nas, qha nas qha mab tej ntawd. Ho lub no yog qha nqaij kauv, nqaij nploos ntawd na.